Oh, do, matlo. Oh, chim bo yo. Kalang. Oh, na ala nang paleji ke. Dak nanglong asi kevang la tiko. Tum chip long athai dei bon. Eh, doji te ma. Ajat ta da hem an le dam nang ho. Dan te. Oh, ta kamu ho. Oi, tom. Jola, chim aphan horvan pilo thai oi theba. Do na ne ko, anarlo tetep le, ibong na chok. Ibong ana chok tho jo. Oh, hala, arung tama pin yo. Tokong te, dung pinon de ke kang itlo. Kalang mar mo. Tot tot te. Jun phinang bar mo. Oi, ton te. To de ha. Oi, to. Ahora me pila mo ha. Bang no ma Saidu. Oh, Saidu bo yo. Yo pan bang yo. Jo, harlung mal pitha jo. Oh, armu inghoi ta ve thudet bo jo. Ola inghoi an pitha jo. Jo, armu inghoi ke ingni nang yo. Oi, to armu choi po. Jo, armu. Sabe ta, choma, choma. A few moments later. Eh, armu, joi lo. Kangri lo tekon ke. Ai, korang ta kangri dap ta de. Oi, ko Saidu, neke jundor dalang ko. Junji bom ahor ta ave thang de, le Saidu ya. Nephan ke hor kedun ta nangpakom hek mo kormo. Oh no. Kedun homan homan der mati armu. Sangsin le chepa-ong helang mati. Kali kormo, nephan kedun nangpakom chet kona. Nasi dung pakom lang mati armu. Homan homan dalo mati. Di Saidu. Ne ke nangchirin dilo kumari. Ne ke dampo. Ne. Mana tamat. Oh. Ongsar kedam elo ma armu ente. Itum chonam chom ahor ta pu jun je longle nangjundun chom le armu. Nang kehang pek lo kong. Nere kosonsi kehang mati armu. Ne si vang te lo bo. Nang to nangkachehang ma pima. Kosonsi nele nangkehang mati ko nang hem si kevang le. Eh armu. Nang kachebong alam tito nari rong lo ma. Longki, dak ne pudum ko. Oh, do bon ko, mo pen dahar kejun lok bo. Ba, soni puta, mano soni soni ta hor kejun lok yo. Dapo damang ho. Baba, pono mo pen nangpo ke kachebong tu luro. Dapo damang ho. Kangri ong le yo. Ni wala, ni ni tu dalam warta tu. Olok, nepo kepu daksi, nepo sender do petelo. Do, laki yo. Right. Kangri ong lo, kangbup lo. Right, telo, ante ponpo de. To, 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 to. Mat asar berat to hor kejun lo petelo. Oh, kangri ong lo, sorry.